Аҩашаҽны ареспублика арбџьармчқәа рҟны ихацыркын аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа. Ахашаҽны аҳәынҭқарра ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра даҭааит. Товарищ главнокомандующий вооружёнными силами Республики Абхазия, Министерство обороны занимается по распорядку дня, министр обороны генерал-полковник Анвар. Атәылахьчара аминистрраҿы атәыла ахада ишьақәирӷәӷәеит аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аплан. Анаҩс ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳаи, атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы апарламенттә хеилак ахантәаҩы Илиа Гәниеи, атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи, ихаҭыԥуаа Беслан Ҵәыџьбеи Нодар Аҩӡбеи, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Алиас Бранӡиа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит ахада. Аилацәажәара ашьҭахь арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ дицны Очамчыра араион иаҭааит. Дара ыҟан Аԥсны атәылахьчара аминистрреи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи еицырзеиԥшу арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгарҭа Нагвалоу. Анаҩс Аслан Бжьаниа дырҭааит аҩбатәи амаҭахысратә баталиони атанктә ротеи. Ахада еиликаауан арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шеиҿкаау, арратә техника аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Хазы драцәажәеит арра маҵзура зхызго аҿар, еиликаауан дара ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Ахада убасгьы игәеиҭеит аруаа ркрыфара шеиҿкаау, хаҭала ргьама ибеит шьыбжьон асолдаҭцәеи афицарцәеи ирҿарҵо афатә. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа иҳәеит аруаа рнапынҵақәа рынагӡара ишазыхиоу. Аиашазы, арахь аара сгәы иҭоижьҭеи ԥыҭк ҵуан, уи изы аҭагылазаашьа сымаӡамызт, иахьа еибаҳҳәан, ҳааит, ҳахәаԥшит мрагылара архәҭақәа рҭагылазаашьа шыҟоу, рыбзазаашьа ишеибыҭоу техникала, абылтәала, иршәу, ирфо, ҳәара аҭахума, ирацәоуп иҟаҵоу, иҵегь еиҳауп иҟаҵам. Аԥсны Ахада имҩаԥигоз архәҭақәа рҭагылазаашьа агәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны даҭааит Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа хада. Араҟа уажәазы ишьҭоуп ачымазара ҿкы зцәа иалоу 24-ҩык. Дара рыхәышәтәра шеиҿкаау еиликаауан Аслан Бжьаниа. Анаҩс иара дхалеит ачымазара ҿкы ковид зцәа иалоу ахьырхәышәтәуа Красная зона ҳәа изышьҭоу ауада ашҟа. Хаҭала ирхәышәтәуаз ауааԥсыра драцәажәеит. Руслан, можешь что-то сделать? Там что-то так. Нормально, хорошо всё. Ҳара ҳзыҳәан аковид иадҳәалоу апроблема ҿыц ицәырҵызоуп адунеи рзыҳәан, ҳара ҳамацара ҳзыҳәан акәӡам. Азныказ, аиаша уасҳәап, ҳаршәеит, аха нас иҭаҳҵаауа ҳаналага, ҳалшарақәа анҳарӷәӷәа, ус сара излазбо ала, хар ҳамаӡамкәа ҳааиуеит. Ҳәара аҭахума, сара ари апроблема есымша сазҿлымҳан, Очамчыра иахьа санаа, иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡеит абра ахәышәтәырҭаҿы анеира, сылала избарц иҟоу шыҟоу, хар амаӡамкәа аҭагылазаашьа еиҿкаауп Очамчыра. Ачымазцәа ахьышьҭаз сыҩналеит, даргьы срацәажәеит, иҟаҵоу ахәыҷы ибзианы еиҿкаауп, иазгәасҭарц исҭаху убри ауп, ахәышәтәра мариаӡам, аԥаралагьы кыр иаԥсоуп, ҳара ҳҳәынҭқарра абри зегьы еиҿнакааит хәыда-ԥсада. Ҳаԥхьаҟагьы убри апроблема иҵегьы ҳазхәыцлоит, иҵегьы еиӷьхартә аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит, избан акәзар, ҳауаажәлар ргәабзиара еиҳау проблема ыҟаӡам. Убри ахаҵгылара са сзыҳәан иприоритетуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.